Kagak bakal gua jual. Oi, bilangin bos lo, nggak bakal gua jual tanah gua dengan harga berapapun. Bilangin bos lo, nggak bakal gua jual. Udah tuh, gue bilang juga apa nih, kebun lu jual aja dah. Gue udah bosen jadi orang miskin tuh. Gue pengen kayak orang-orang lo yang masa bererot tuh. Bajunya cakep, ini baju gue ngutang tuh. Lu kagak tahu kan uang belanja gue simpen-simpen nih. Lu ngomong enak lu doang sih. Kan gue punya enak. Ya iya begini, ini kalau kita jual, kita harus bagi saudara-saudara kita. Ini kan warisan. Jadi daripada kita jual, kita bagi-bagi ntar ke rumahnya sarang sedikit, mendingan kita piara aja di sini. Emangnya ayam dipiara? Ini mah kebun jual aja. Cepetan lah, saudara juga pada nungguin kali tuh. Bukannya gue doang yang pengen warisan, saudara-saudara gue, adik-adik lu pada pengen. Lu kagak tahu aja. Ya gue tahu, maksud gue lu dengerin dulu gue ngomong. Jadi gue dengerin. Nah iya, jadi kalau kita jual ini, ya ntar itu akan lebih berabe. Kita mau pindah kemana, jualnya kemana. Duit banyak mana apartemen di depan cakep-cakep banget loh. Kita jual, kita beli apartemen dah. Dengerin dulu, laki lu ngomong jangan nyerocos aja lu kayak petasan ceplik. Lu ngomong enak sama lu aja, kan pikir dulu kita. Namanya mikir mulu. Dari kecil gue sekolah mikir. Ini tanah warisan, jangan sembarangan. Salah. Ada adiknya tuh. Tumben ada di rumah Bang Jantuk. Iya. Lagi pada ngapain ini? Kagak lagi ribut mulu, udah bosen banget. Ntar nyuruh jual, ntar nyuruh jual, ntar jual. Maksud gua begini, tanah warisan ini kita pelihara, bukan untuk dijual. Emang juga itu tuh. Gak demen nih. Anak gua kan baru lulus belum kerja. Gua juga mau dagang kagak ada modal. Cara gua mah bener apa kata bini lu. Lu jual aja, bagi-bagi. Setuju. Jual. Udah, biarin aja kita ngomong. Lu mah main HP aja mah, jangan dengerin. Jangan dijual. Tuh, ini kan tanah emang lebar banget. Taruh dah kalau kagak semua dijual, sepongge aja lu jual, kagak ngapa-ngapa dah. Taruh, jangan sepongge mah kedikitan bang, lah kan saudara adik abang banyak. Iya, tuh. Lu ama bini gua lagi ribut soal nyuruh jual di tanah. Lu datang kemari mau nambah-nambahin, lu mau jadi apa lu? Lu kan saudara gua, ya. Maksud gua begini, ini warisan kita harus jaga. Ya, jangan sampai begitu kita jual, ya kita beli di mana-mana kagak dapet, akhirnya kita keblangsa. Ini begini tuh, lu kan tahu, gua ini dari dulu susah. Anak belum kerja, kalau banjir air masuk ke rumah, hujan pada bocor. Kalau sumpama ini tanah dijual, lah kan lu juga jadi demen. Lihat no, saudara gua rumahnya bagus, lu main juga bisa nginep. Itu tuh. Emang lu kata rumah gua bagus? Rumah gua juga bocor juga. Bahkan bukannya bocor aja. Tapi gua lagi kagak mikirin menjual ini warisan. Yang namanya kalau buat makan mau buat apa cari aja. Jangan mbak, jangan dijual. Masa buat makan aja kudu jual kebon. Jangan dijual ya neng ya. Iya jangan mbak, jangan dijualin. Bilangin apa kok? Udah, adek, gua udah bilangin mulu tuh abang lu. Assalamualaikum. Salam. Nah, ini adiknya juga. Gua kata juga apa, itu Jantuk lu rayu biar bagaimanapun supaya jual nih tanahnya. Nah kalau lu jual kan lu ngomong sama gua kemarin. Kalau Jantuk jual tanahnya, gua bisa minjem lu. Iya, lu bilangin dah. Tuh, ini temen gua, dia punya bos. Jadi dia mau berani membayarin mahal. Jadi lu suruh jual juga? Iya. Sini lu. Lu jangan ngojok-ngojokin kagak bener lu. Begini Jantuk, begini, gue ngomongnya nih. Iya serius nih. Kalau bisa mah Jantuk, ini kebun warisan lu jangan jual. Lah emang gak mau bakalan gua jual. Biar lagu apa juga lu jangan jual. Kalau lu jual lu keblangsak lu tuh. Loh, makanya. Iya. Pokoknya begini. Sini. Lu pergi mana sih? Lu kata lu mau minjem duit sama gua. Lu ngomong sama gua, si Jantuk lu jual. Emang apa pas ngomong sama dia lu kagak suruh jual? Ya, kan begini lu yang ngomong sama gua kalau ini kejual lu mau bagi gua. Iya. Sini Bang Bayu, Bang Bayu. Apaan? Begini. Iya. Jangan ngomong banyak-banyak, jangan ngomong pakai panjang lebar pelantat pelitut. Iya. Bilangin itu kan adik gua. Gua kagak jual. Sampai kapan juga ini nggak bakalan gua Oh, jual. begitu? Iya. Udah lu bilangin mau dia jual. Alhamdulillah tuh. Ngomong apa? Gua bener-bener ya begitu. Kalau lu jual mah semua juga kebagian. Gua demen banget dah tuh. Aduh. Iya bener Bang, jual aja bener-bener. Tuh, Jual aja, Bang. Tuh bini lu jual. Kagak. Gua kagak bakalan jual. Jangan, Mbak, jangan dijual, Mbak. Iya. Eh lu mah anak kecil diem aja. Masa mau makan nyari karuk aja di kebun banyak. Tuh. Lu nggak mau urusan makan pakai jual tanah. Bosan makan karuk mulu, kita pengen makan spaghetti kayak orang-orang no. Makan burger. Lah karuk mah dari Ya, makan aja bingung ya. Eh, apa-apaan lu? Ini tanah nggak bakal gua jual. Seenak bro, lu aja ngomong kagak punya otak. Ini warisan, ya, kagak bakal gua jual sampai kapan juga. Sebab apa? Berapa banyak contoh-contoh orang begitu jual warisan, akhirnya dulu dia punya kontrakan, akhirnya sekarang anak bininya pada ngontrak. Apa kita mau begitu? Tuh, jatuh. Gua kata juga jual, biar gua juga ngerasain kaya. Bodoh amat Datuk dah, pokoknya jual ya Tuk ya. Kagak bakal gua jual. Biar lu nangis darah, kagak bakalan gua jual. Abang mah jahat banget sama begini. Sedih Bang, abang jadi jual kebun. Lu kagak ngerti urusan. Berapa banyak contoh orang yang begitu jual warisan, akhirnya hidupnya pada kebelangsak. Enak aja lu. Udah, Mbak, biarin, jangan didengerin apa kata mereka mah, Mbak. Iya. Tetep jangan dijual di kebun. Pokoknya kita jangan jual. Iya, Mbak. Dan tuh dengerin ya, pokoknya sampai kapan juga warisan lu jangan jual. Kagak bakal gua jual.